האלטן די משנה דף מ ה עמוד א', קדשי עבדי עובדי כוכבים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors, די פעטער מיטן nephew, רבי משה ליסאווער מיט די פעטער רבי חמאי שטעקל, לעילוי נשמת זייערע זיידעס, רבי אלטער בן רבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. זאגט די הייליגע משנה, קדשי עובדי כוכבים, קרבנות וואס א גוי האט מקריב געווען, מען לערנט ארויס פון די פסוק איש איש אשר יקריב קרבנו לכל נדריהם לכל נדבותם אשר יקריבו לה' לעולה, אז אפילו א גוי קען אויך ברענגען א קרבן, אבער ס'דא פארשידענע rules וואס זענען אנדערש פון א איד versus א גוי, איז ממילא אין חייבין עליהן משום פיגול דיני פיגול does not apply, נותר וטמא, טאמער מען געהאט א שלעכטע מחשבה אדער צו איבערגעלאזט נאכן זמן, איז ער נישט חייב אזוי ווי ביי עסן קדשי פון א איד, און אזוי אויך א מענטש וואס איז טמא וואס עסט דער קרבן גייט נישט זיין חייב אזוי ווי ביי קדשי ישראל. והשוחטן בחוץ איינער וואס שעכט עס אינדרויסן פון די עזרה איז פטור פון שחיטת חוץ וואס א איד וואלט געווארן געשטראפט אויף דעם, דברי ר' שמעון. רבי יוסי מחייב רבי יוסי זאגט ניין די גוי'אישע קרבן איז equal אזוי ווי די אידישע קרבן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. קדשי עובדי כוכבים, לא נהנין, מען טאר נישט הנאה האבן דערפון, אבער ולא מועלין, even though ס'איז אסור, אבער דער וואס פאלגט נישט איז נישטא די עונש און די חיוב אזוי ווי ביי א איד דיני מעילה. ואין חייבין עליהן משום פיגול נותר וטמא, דיני נותר, פיגול און טמא do not apply. ואין עושין תמורה, טאמער ער זאגט די קדושה פון דער קרבן זאל ארויפגיין אויף א צווייטע קרבן אויף א בהמה פון חולין, גייט עס נישט חל זיין אזוי ווי דיני תמורה ביי א איד. ואין מביאין נסכים מיט זיי ברענגן, זיי קענען נישט ברענגען קיין נסכים אן קיין קרבן, אבל קרבנן טעון נסכים. ס'הייסט even though א איד קען ברענגען נסכים סתם אזוי אלס א donation אליינס, א גוי קען ברענגען מיט זיינע עולות וואס ס'איז דא נסכים וואס קומען מיט, that's fine, אבער נסכים as a stand alone product קען ער נישט דברי ר' שמעון. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, רואה אני בכולן איך בין מסכים מיט אלע דינים וואס דו האסט דערמאנט, להחמיר אז מען דארף מחמיר זיין ביי א גוי אזוי ווי א איד, פארוואס? שנאמר בהן ווייל ס'שטייט ביי די קדשי נכרים אשר יקריבו לה', און קדשי השם include אזוי ווי אנדערע קדשים פון א איד, אלעס איז included. so פון דא לערנט ארויס רבי יוסי אז די קדשי נכרים זענען אזוי ווי די קדשי ישראל לגבי מעילה פיגול נותר און טמא. אבער ס'איז נישט נוגע פאר נסכים, און רבי יוסי איז זיכער מודה אז א גוי קען נישט ברענגען קיין נסכי נדבה, א נדבה אליינס פון נסכים קען ער נישט ברענגען. לגבי תמורה שטייט נישט אין ראשונים וואס רבי יוסי גייט האלטן, און טאמער איינער ווייסט עפעס קען ער מודיע זיין. ווייל די ברייתא גייט צוריק צו רבי שמעון, די חיוב מעילה גייט נישט אן אויף הנאה פון קדשי נכרים. במה דברים אמורים אז קדשי נכרים איז נישטא קיין מעילה, בקדשי מזבח. זאכן וואס גייט מען גייט מקריב זיין אויף די מזבח אליינס, אבל בקדשי בדק הבית, זאכן וואס זענען נאר פאר די קאסע פון די בית המקדש פאר די upkeep פאר די maintenance, מועלין בהן איז יא דא מעילה. ווי זעט מען א פסוק פאר די אלע פסוקים? די ברייתא לערנט אונז, קדשי נכרים לא נהנין ולא מועלין, מ'טאר נישט הנאה האבן פון זיי, ס'איז אסור, מ'גייט אויך נישט מועל זיין. לא נהנין זאלסטו וויסן די הלכה איז נאר מדרבנן, חכמים האבן עס גע'אסר'ט, ולא מועלין און מדין תורה איז נישטא קיין דין מעילה. די גמ' מעילה חית חית מיט תרומה, לאמיר מדייק זיין, די חית דא איז אן א אלף, ח' ט', so ער לערנט ארויס פון א גזירה שווה חית חית פון תרומה, שטייט ביי ביידע שטייט די לשון חית, בתרומה כתיב ויחלו את קדשי בני ישראל, די דין תרומה איז דווקא ביי ישראל, ולא עובדי כוכבים נישט ביי א גוי, ממילא ביי די גזירה שווה דרש'ט ר' שמעון אז די דין מעילה איז אויך exclusive נאר פאר קדשי ישראל, נישט ביי קדשי נכרים. יעצט די נעקסטע הלכה, ואין חייבין עליו משום פיגול נותר וטמא, מאי טעמא, וואס איז די reason פון ווי לערנט מען דאס ארויס? דאתי פיגול עון עון מנותר, פיגול לערן איך ארויס פון א גזירה שווה פון נותר, ביי ביידע שטייט די ווארט עון, ואתי נותר חילול חילול מטומאה, נותר לערנט ארויס פון א גזירה שווה חילול חילול פון טומאה, ביידע שטייט א לשון חילול, ובטומאה כתיב וינזרו מקדשי בני ישראל, איז משמע דאס איז נאר נוגע פאר א איד, ולא עובדי כוכבים, ביי א גוי איז נישטא קיין איסור כרת אויף קדשי נכרים בטומאת הגוף אויב מען עסט עס ווען מען איז טמא. so זעסטו ביי אכילת קדשים בטומאה איז דא א פסוק וואס זאגט די דין פון א גוי איז נישט אזוי ווי א איד און ממילא לערן איך ארויס פון א גזירה שווה די זעלבע זאך איז ביי נותר און פון נותר גיי איך ארויס לערנען פון א גזירה שווה די זעלבע זאך איז פון פיגול. now אונז האבן שוין געשמועסט נעכטן דף מ ד עמוד א' אז ס'דא א פראבלעם ביי קדשים ארויסצולערנען נעמען א extension cord און אריינלייגן אין נאך א extension cord, מען קען נישט לערנען פון א היקש צו א היקש, פארוואס suddenly דא קען מען יא? זאגט תוספות דארט אין עמוד א' אז א גזירה שווה גייט מען זעהן דא אין די גמרא קען מען יא, א גזירה שווה איז applicable קען מען יא מאכן copy און paste און אריינלייגן א extension cord אין די צווייטן, אבער אונז זעהן מיר דא ס'איז געשריבן געווארן דא חית חית אן א אלף, now דאס שטימט זייער גוט וואס שטייט אין שלחן ערוך אז ראש השנה, און ביי חסידים איז מען מחמיר סאך לענגער, זאל מען נישט עסן קיין אגוז, און איינע פון די reasons איז ווייל אגוז איז בגימטריא חית, דאס איז נאר טאמער דו שרייבסט חית, ח ט, אן די אלף. דעמאלס שטימט די number, איז עס 17 אזוי ווי אגוז איז 17 as well. די שייכות מיט די אלף איז שוין 18, די עיקר שורש פון די ווארט, די עיקר ווארט איז חטא אליינס. און אזוי שטייט אין מדרש, אז ווען די שבטים זענען געשטאנען ארום יעקב אבינו האט געהאלטן ביים נפטר ווערן האט יעקב, שטייט אין פסוק וביקש יעקב לגלות את הקץ, האבן די שבטים געזאגט צו יעקב געב א קוק, אונז האבן נישט קיין עבירות, אין בנו חטא, ס'איז נישטא קיין חטא. און מען קוקט אריין, קיצור יעקב וואלט מגלה זיין די קץ, די שבטים געזאגט געב א קוק, אונז האבן נישט קיין חטא, און יעצט מען קוקט אריין אין אלע נעמען פון די שבטים איז נישטא די אותיות ח' און ט', אבער יעקב האט געענטפערט די פראבלעם איז there's something else missing as well, ק' און צדיק, קץ, פעלט אויך. קומט אויס יעקב האט געוואלט מגלה זיין די קץ, און ס'האט געפעלט די ח' ט' אויך. so אין די נעמען פעלט די פיר אותיות, און די גמרא פרעגט אין יומא דף ע"ג עמוד ב', אז די אורים ותומים האט געארבעט, ס'האט געגעבן messages, right? ס'האט געשריבן אותיות, ס'האט געשיינט אותיות פון אלע נעמען פון די שבטים. יעצט אויב ס'פעלט די פיר נעמען, ווי זאל מען זיך געקענט א עצה געבן? we have a real issue. so שטייט דארטן, זאגט די גמרא, אז אויף די חושן איז חוץ פון די נעמען פון די שבטים איז געווען אויך די נעמען פון די אבות אברהם יצחק און יעקב, so אין יצחק אליינס האסטו קץ מיט די ח', סך הכל פעלט די ט', ס'איז אויך געשטאנען שבטי ישורון, האסטו די ט' as well פון די שבטי האסטו אלע אותיות, אינטערעסאנט סתם די ירושלמי שטייט שבטי ישראל, סתם א אנדערע גירסא, אבער בכל אופן ס'איז mentioned דארטן as well אזוי האט מען זיך געקענט א עצה געבן, so ביקש יעקב לגלות את הקץ, ער האט געוואלט עפעס טון מיט די קוף צדיק און ס'איז נתעלם געווארן און ס'איז פארלוירן געווארן. שטייט ווייטער מיט א גוי ואין עושין תמורה, מאי טעמא, פארוואס איז ביי גוי נישטא קיין תמורה, דאיתקש תמורה למעשר בהמה, מ'האט צוגעגליכן תמורה צו מעשר בהמה, מעשר בהמה איתקש למעשר דגן, דא זעסטו ווייטער א היקש פון איינס צום צווייטן, ובמעשר דגן כתיב כי את מעשר בני ישראל איז משמע דווקא ביי א איד גייט אן מעשר דגן, ולא עובדי כוכבים נישט ביי א גוי, ס'איז נישטא קיין דין מעשר וואס זאל חל זיין אויף זיין תבואה. זעסט אז מעשר דגן איז דא א פסוק וואס לערנט אונז ס'גייט נישט אן ביי א גוי, כ'לערן ארויס פון די היקש אז די זעלבע דין גייט אויך זיין ביי מעשר בהמה, פון מעשר בהמה גיי איך ארויס פון א היקש די זעלבע זאך גייט זיין ביי תמורה, אז ביי א בהמה פון א גוי איז נישטא קיין דין תמורה. פרעגט די גמרא וכי דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש, קען מען דען נעמען די extension cord אריינלייגן נאך א extension cord? מען קען נישט מאכן קיין multiple לימודים, זאגט די גמרא, מעשר דגן איז נישט קיין, די גאנצע פראבלעם איז נאר ביי קדשים, מעשר דגן איז נישט קיין קדשים, חולין היא, ס'איז רעגולער חולין און ממילא די דין אז מען קען נישט ארויסלערנען איינס פון צווייטן, דאס איז ביי קדשים, נישט ביי אלע אנדערע דיני תורה, מעשר דגן איז נישט אין כלל פון קדשים וואס קדשים וואלט געמיינט קדשי מזבח. מעשר ראשון איז חולין גמורים, מען געט עס פאר די לוי, ער מעג עס געבן צו עסן, אפילו בטומאה קען ער עס עסן, ס'האט נישט קיין שום קדושה. מעשר שני איז דא עפעס א קדושה, מען קען עס עסן אין ירושלים only און נאר ווען מען איז בטהרה, מען טאר זיך נישט מטמא זיין, מען טאר נישט מטמא זיין די עסן, מען טאר עס נישט מפסיד זיין, מען טאר עס נישט קאליע מאכן. אבער ס'איז נישט קלאר די קדשי המזבח, so אין הלומד חוזר ומלמד, דער תלמיד, דער ערשטע היקש קען נישט ווערן יעצט דער מלמד פאר נאך א היקש, דאס איז דווקא ביי קדשי המזבח exclusively נישט ביי אנדערע זאכן. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר בתר מלמד אזלינן, לויט די שיטה וואס הייסט, וואס גייט מיט די מהלך אז אין הלומד חוזר ומלמד, דער תלמיד קען נישט ווערן יעצט א מלמד און מקיש זיין נאך עפעס ביי קדשים, ווייל איך גיי קוק וועלכע, אויב ס'זאל זיין קדשים קוק איך אויף די ערשטע מלמד, אויב ער איז קדשים קענסטו נישט נאכאמאל גיין ארויסלערנען אויף נאך א דריטע זאך. אויב איז ער חולין דעמאלטס קענסטו יא ארויסלערנען, so לויט די שיטה, okay, היות מעשר דגן איז חולין, איז נאך מעשר בהמה, לערנסטו ארויס מעשר בהמה פון דעם קענסטו מאכן מעשר בהמה אליינס זאל ווייטער גיין לערנען אויף תמורה. אבער אלא למאן דאמר בתר למד אזלינן אז מען גייט נאך די תלמיד, און אויב די תלמיד איז געווען קדשים קען מען נישט ארויסלערנען ווייטער, מאי איכא למימר, we have a technical difficulty ווייל די מלמד ווערט א מלמד, די תלמיד ווערט א מלמד איז א פראבלעם מען קען עס נישט ארויסלערנען. זאגט די גמרא איך האב א צווייטע מהלך ווי איך גיי ממעט זיין גוים פון מעשר בהמה, אלא מעשר בהמה חובה, ס'איז א mandatory זאך שאין קביעה לה זמן היא, ס'איז נישטא קיין באשטימטע צייט ווען מען דארף עס גרעיבן, מעשר בהמה איז נישטא קיין באשטימטע צייט, נאר וואס דען, מדין תורה, whenever you do it, that's good enough, וכל חובה שאין לה זמן קביעה, יעדע זאך וואס איז א חוב, וואס האט נישט קיין set קביעות'דיגע צייט ווען מען דארף עס מקריב זיין, ישראל מייתי גייט עס נאר א איד ברענגען, ועובדי כוכבים לא מייתי, א גוי גייט עס נישט ברענגען, די פסוק דרש'נט אז א גוי וואס ברענגט קרבנות, איז ער נאר מרבה, ער איז נאר נתרבה געווארן, ער קען ברענגען קרבנות פאר נדרים און נדבות, ווייל די פסוק זאגט לכל נדריהם ולכל נדבותם. אבער פאר אנדערע זאכן זענען זיי נישט נתרבה געווארן, פאר א זאך וואס דא א חובה וואס מען מוז ברענגען, זענען הגוים נישט נתרבה געווארן, א חטאת, א אשם, מעשר בהמה, it's not applicable. און די עיקר דגוש איז מער די חובה חלק און נישט די חלק פון נישט ביי זמן קביעה. וכל חובה שאין לה זמן קביעה ישראל מייתי ועובדי כוכבים לא מייתי, ממילא מעשר בהמה אליינס איז א היקש אז ס'זאל נישט אנגיין ביי א גוי, איז. קומט נישט פון א היקש אז ס'זאל גייט נישט אן ביי גוים נאר ס'איז א דין ידיעה from his own און ממילא נישטא קיין פראבלעם ארויסצונעמען פון דעם א היקש לגבי תמורה אז ס'זאל אויך נישט אנגיין ביי גוים. so מ'זעט גוים האבן דא א אנדערע דין אנדערש ווי ישראלים אנדערש ווי א איד. רבי אברהם ישעי' טווערסקי און רבי עי דזשעי. שטייט אין זיינע ביכער אז ווען ער איז זיך געגאנגען לערנען psychology, קודם איז ער זיך געגאנגען לערנען psychology, איז ער געגאנגען ער האט גע try ט צו master ן ספרי פרויד, FREUD, ער איז געווען די מחדש Freudism, די מחדש פון די גאנצע psychology, modern psychology איז ער געווען די אבי אבות לאמיר עס רופן, און ער האט דערציילט פאר זיין טאטע די מילוואקי רבי, די הארנאסטייפלער רבי, דער וואס ער לערנט זיך, האט דער טאטע אים געפרעגט וויאזוי קענסטו העלפן מענטשן, האט ער מסביר געווען, מען איז busy מיט זיי יארן לאנג און מען רעדט צו זיי און צום סוף eventually things develop, ס'ווערט מסודר. האט אנגעהויבן שמייכלען, ער זאגט איך לאמיך דיר דערציילן א מעשה. ביי אונז אין רוסלאנד, רבי טווערסקי, דער מילוואקי רבי איז דאך געווען א רוסישער, האט ער געזאגט האט מען געליטן אסאך פון די פריצים, די אלטע פריצים האבן אנגעמאכט צרות, עס איז פונקט געווען א שטעטל, א דערפל, וואס דער פריץ was very nice כלפי די אידן, די שונאי ישראל האבן עס נישט געקענט אויסהאלטן, זיי האבן גע try ט ער זאל זיי רודף'ן און פיינט האבן, אבער ער האט זיי ליב געהאט, ער האט געזען די חכמה דערין, און ער האט זיי געווען זייער זייער שיין. למעשה דער פריץ האט געהאט א כלב'ל, א כלבלב יא, וואס איז געווען זיין שווארצע אפל פונעם אויג, און ער האט אים געהיטן מיט מורא'דיגע מורא'דיגע ליבשאפט. איז איינגעפאלן איין גוי, איך האב א פאטענט, איך האב א עצה. ער גייט צו צום פריץ און ער זאגט אים, די אידן האבן א חכמה, זיי קענען אויסלערנען א הונט צו רעדן. אבער די פראבלעם איז, זיי גייען קיינמאל נישט מודה זיין אז זיי האבן די חכמה. און די אפילו די אז זיי בעטן גייען זיי אויך נישט אויסלערנען, וועסטו זען אז זיי זענען דיך גארנישט אזוי געטריי, האסטו נישט וואס אזוי שטארק ליב צו האבן. ארלעדיגט. דער גוי האט מורא'דיג, דער פריץ האט מורא'דיג געבאדערט, ער האט אמת'דיג געוואלט פארברענגען מיט זיין הינטל, ער האט געוואלט קענען רעדן צו אים. רופט ער אריבער די רב פון שטאט און ער זאגט, דו ווייסט וויפיל טובות איך האב ענק געטון, איך הער נישט אויס די אלע complaints, איך טו אלעס פאר ענק, איך האב איין בקשה, זאגטס מיך אויס די סוד, train טס מיין הינטל איך זאל קענען רעדן מיט אים, איך זאל קענען הנאה האבן פון דעם. דער רב מאכט אויף אפאר אויגן, איך האב נישט קיין אהנונג וואס דו רעדסט, זייט ווען קען א הונט רעדן? דער פריץ האלא, פארדריי מיר נישט די קאפ, don't abandon me יעצט, טו מיך די איין טובה לערן אים אויס רעדן. הייבט דער רב אן צו וויינען, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, אבער דער פריץ האט דאך געוואוסט אז ער גייט נישט וועלן אויסזאגן, האט ער נישט נאכגעלאזט, זאגט ער, פארדריי מיר נישט די קאפ, איך געב דיך דרייסיג טעג, לערנסט אויס מיין הונט צו רעדן איז גוט און אז נישט גייט מען דיך פארטרייבן פון שטאט. דער רב גייט צוריק צום שטאט, ער ווייסט נישט וואס צו טון, אינגאנצן א מורא'דיגע צרה, מען האט צוזאמגענומען די גאנצע שטאט, מען האט געדאווענט, אבער זיי האבן נישט געוואוסט קיין עצה ווי אזוי מען וועט זיך קענען א עצה געבן. בלית ברירה, עס ווערט נענטער צו די דרייסיגסטע טאג, די suitcases קומען ארויס פון די ארק און מען הייבט אן צוזאמצופאקן, מען גרייט זיך מען גייט ארויסגיין פון שטאט. קומט צו א שניידער צום רב זאגט רבי לאמיך צוגיין צום פריץ רעדן. ערלעדיגט. זאגט ער וואס ווילסטו טון, וואס קענסטו אויף, וואס גייסטו אים זאגן? רבי, don't worry, עלי ועל צווארי, לאמיך קער נעמען, לאמיך רעדן צו אים, דו גייסט דאך ארויס anyway, די suitcases זענען שוין גרייט, וואס האסטו צו פארלירן? ער איז געגאנגען צום פריץ, נאך א האלבע שעה קומט ער צוריק צום בשמחה, אלץ איז מסודר, מען קען ארויסנעמען די זאכן פון די suitcases, מען בלייבט דא, וואו איר פריציק, איך ווייס נישט ווי עס האט געהייסן, צהלה ושמחה, עס איז געווען געוואלדיג, יעדער איז געקומען פרעגן דעם שניידער, וואס האסטו געזאגט פארן פריץ, how did you solve this issue? דאס איז זייער פשוט, כ'האב געזאגט פארן פריץ, ליסן, איך בין גרייט צו לערנען מיט דיין הונט אויסרעדן, איך בין גרייט צו לערנען רעדן, איך האב נישט קיין פראבלעם, דער פריץ פרייט זיך, איך האב געוואוסט עטס קענטס, און און נאך א מזל איך האב מיך געהאלטן ביי מיינס, קומט לאמיר אנהייבן, זאגט דער איין second, רבי, פריץ לעבן, you gotta give me some time, ווען מ'לערנט אויס אפילו א human being א קינד, נעמט עס לכל הפחות צוויי יאר, so א הונט איז אביסל slower, at least פיר יאר, געב מיך די פיר יאר און אלץ וועט ווערן מסודר. און ממילא ארלעדיגט, דער פריץ האט מסכים געווען, ער גייט train ען די הונט צו רעדן און ער גייט אהיים. פרעגט ער, וואס גייט זיין די פראבלעם? וואס גייט זיין נאך די פיר יאר? וויאזוי גייסטו אריין? זאגט ער, זארג דיך נישט, ביז דעמאלס וועט שוין אלץ זיין מסודר, ס'איז מעגליך די הונט קען שטארבן, ס'איז מעגליך די פריץ וועט שטארבן ביז דעמאלס, אלעס וועט ווערן מסודר, און ממילא איז ער נישט באזארגט. זאגט דער מילוואקי צו דעם זון, דאס איז די חכמה פון psychology, קודם שלעפט מען עס אויס, מען ציט עס אויס פאר אפאר יאר, צווישן האט א חתונה, צווישן באקומט ער א דזשאב, ער גייט אריבער אין א צווייטע שטאט, ער הייבט אן מיט א פרישקייט, און eventually זאגט יעדער איינער wow דער psychologist האט געהאלפן, ער האט אים ממש מסדר געווען, ער האט אים מרחם געווען, he did everything, און he got the message אז דער טאטע וויל נישט ער זאל זיין א psychologist, ער האט אויך געמאכט דעמאלטס די drug rehabs, איז אריינגעגאנגען אין יענע ביזנעס. על כל פנים, א גוי און א איד האבן אנדערע דינים, אמאל איז די הונט אנדערש, אמאל איז די מענטש אנדערש, אבער completely different. געשטאנען ווייטער די משנה אז א גוי ואין מביאין נסכים זיי ברענגען נישט קיין נסכים stand alone products אן די קרבן, טאמער זיי ברענגען א קרבן דארף מען מיט צוברענגען די נסכים, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט לגבי די נסכי נדבה כל האזרח יעשה ככה את אלה לערנט מען ארויס אזרח א citizen א איד מביא נסכים קען ברענגען נסכים בנדבה ואין עובד כוכבים מביא נסכים א גוי קען נישט ברענגען קיין נסכים אליינס. יכול וואלט איך געוואלט מיינען לא תהא עולתו טעונה נסכים אז ווען ער ברענגט א קרבן עולה זאל ער אויך נישט ברענגען קיין נסכים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ככה יעשה לשור האחד אז די חובת הנסכים וואס קומט וועגן א קרבן אויף דעם איז די גוי אויך מחיוב דאס מוז ער ברענגען נישט קיין חילוק טאמער עס איז א איד אדער א גוי. אמר רבי יוסי, רואה אני בכולן איך בין מסכים מיט אלע דינים וואס האסט דערמאנט מעילה פיגול און נושא להחמיר מחמיר צו זיין ביי קדשי נכרים אזוי ווי ביי קדשי ישראל. רב די פסק אז ס'ארבעט נישט ביי וואס ס'ארבעט נישט ביי אז אז מ'קען נישט מועל זיין ביי קדשי נכרים, במה דברים אמורים אז מעילה איז נישטא ביי א גוי, בקדשי מזבח דווקא ביי די זאכן וואס מ'איז מקריב אויפן מזבח, אבער פאר בדק הבית איז יא דא מעילה. מאי טעמא, וואס איז די reason אויף דעם? קסבר ער האלט, כי גמרו מעילה חד חד מתרומה לגבי וועלכע דינים האט מען ארויסגעלערנט חד חד פון תרומה אז ס'גייט נישט אן ביי א גוי, דומיא דתרומה, similar צו תרומה, קדשים וואס איז similar צו תרומה, די קדושה קדושת הגוף, זאכן וואס זענען קדוש קדושת הגוף, איז נישט ס'האט נישט קיין פדיון, און ממילא גיי איך נישט ממעט זיין פון די דין מעילה נאר קדשי מזבח פון א גוי, קדשי מזבח איז קדוש בקדושת הגוף וואס מ'קען נישט אויסלייזן, אבער קדושת בדק הבית איז קדושת דמים וואס דאס איז נאר קדושת דמים, ס'איז יא דא א פדיון, ס'איז נישט similar צו תרומה, לא גיי איך נישט ארויסלערנען פון די גזירה שווה, ממילא גיי איך נישט ממעט זיין בדק הבית פון די דין נכרים פון די דין מעילה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, דם שנטמא, בלוט פון א קרבן וואס איז געווארן טמא, וזרקו, מען האט עס יא געשפריצט אויפן מזבח, איז בשוגג, הורצה, האט ער געהאט א כפרה, און דער קרבן איז אנגענומען געווארן, די ציץ וואס דער כהן גדול טראגט גייט מכפר זיין, מ"ה עמוד ב', טאמער עס איז געווען במזיד לא הורצה האבן חז"ל גע'קנס'ט אז עס גייט נישט מותר ווערן די פלייש. נאר מדין תורה ארבעט די ציץ אפילו אויף מזיד as well, די קרבן גייט ווערן אנגענומען all the way. חכמים האבן גע'אסר'ט צו שפריצן די בלוט בכל אופן, זיי האבן גע'קנס'ט אויכעט אז במזיד זאל די פלייש פון די קרבן נישט ווערן אזוי ווי כשר'ע פלייש. Now, ס'מיינט נישט אז די קרבן גייט ווערן פסול אינגאנצן מ'זאל דארפן ברענגען א צווייטע, ווייל טאמער גייסט ברענגען א צווייטע גייסטו האבן א פראבלעם טאמער מן התורה דארף מען נישט פון חולין בעזרה. נאר ס'איז א קנס אז מ'גייט נישט עסן די פלייש און די בעל הבית האט נישט יוצא געווען, אבער אפילו די אימורים גייט מען מקריב זיין אויפן מזבח. ווייל במה דברים אמורים ביחיד, דווקא ביי א private citizen, אבל בציבור, ביי א קרבן ציבור, בין בשוגג בין במזיד הורצה איז די כפרה א גוטע כפרה, און מ'האט נישט גע'קנס'ט ביי די ציבור. און ועובדי כוכבים בין בשוגג בין במזיד לא הורצה איז נישטא קיין כפרה, מ'איז נישט מקטיר די אימורים, און טאמער האט עס געברענגט מקיים צו זיין א נדר גייט ער נישט יוצא זיין ער גייט דארפן ברענגען נאכאמאל די פסק, פארוואס טאקע גייט מען זען אין די גמרא. אמרי רבנן קמיה דרב פפא האבן די חכמים געזאגט פאר רב פפא כמאן ווי וועם גייט די שיטה פון די תנא אין די ברייתא? לכאורה לא כרבי יוסי, ס'שטימט נישט ווי רבי יוסי. דאי רבי יוסי, ווייל אויב ס'גייט יא אזוי ווי רבי יוסי, האמר רבי יוסי האט געזאגט אין די ברייתא, די פריערדיגע ברייתא, בכולן ביי אלע דיני קדשים וואס מ'האט דערמאנט אין די ברייתא, מעילה פיגול און אזוי ווייטער, אני רואה להחמיר דארף מען מחמיר זיין ביי א גוי אזוי ווי ביי א איד. זעסט אז רבי יוסי האלט ס'נישטא קיין חילוק ביי קדשי נכרים צו קדשי ישראל. אויב אזוי דארף האלטן אז א קרבן נכרי וואס איז געווארן טמא און מ'האט געשפריצט די בלוט בשוגג גייט ווערן accepted אזוי ווי א קרבן ישראל, און די ברייתא וואס זאגט אז מ'גייט נישט accept ן די קרבן, לכאורה קען נישט שטימען לויט ר' יוסי, נאר וואס דען מ'גייט זאגן ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון וואס פטר'ט ביי קדשי נכרים וועגן מעילה פיגול און אזוי ווייטער ווייל לשיטתו האט מען נישט צוגעגליכן קדשי נכרים צו קדשי ישראל. אמר ליה רב פפא האט רב פפא געזאגט אפילו תימא רבי יוסי, ס'קען אפילו שטימען לויט רבי יוסי, even though ער גלייכט צו, רבי יוסי גלייכט צו די קדשי נכרים צו קדשי ישראל לגבי אנדערע זאכן, גייט ער מודה זיין אז ס'דא א חילוק לגבי שפריצן די בלוט, לגבי שפריצן די בלוט וואס איז געווארן טמא. ווייל שאני התם דארט איז אנדערש ביי שפריצן די בלוט, דאמר קרא ווייל די פסוק זאגט לגבי די ריצוי הציץ, והיה על מצחו תמיד לרצון, להם, פאר די אידן דווקא, להם, דווקא פאר א איד, ולא לעובדי כוכבים גייט עס מרצה זיין. פרעגט די גמרא אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא אלא מעתה אויב דו זאגסט להם וואס שטייט ביי די ציץ איז מרצה נאר פאר א איד און ממעט קדשי נכרים, שטייט אין פסוק וינזרו מקדשי בני ישראל מ'זאל זיך דערווייטערן פון טומאה בשעת מ ווען מ'גייט touch ן קדשים אשר הם מקדישים לי, הכא נמי זאלסטו זאגן הם אשר הם מקדישים דאס מיינט דווקא א איד ולא עובדי כוכבים און קדשי נכרים איז נישטא קיין פראבלעם פון עסן מטומאת הגוף, רבי יוסי זאגט בפירוש אז קדשי נכרים זענען אסור צו עסן מטומאת הגוף just like קדשי ישראל, אלא מאי גייסטו מוזן זאגן אז רבי יוסי דרש'נט נישט הם ולא עובדי כוכבים, אויב אזוי קען מען נישט זאגן אז די קרבנות פון א גוי זענען מתמעט פון די ריצוי הציץ וועגן די לשון להם. אלא אמר רב אשי זאגט רב אשי אמר קרא שטייט אין פסוק לרצון להם לפני ה', די ריצוי הציץ גייט ארבעטן לרצון להם לפני ה', די צעקאשעטע קרבנות זענען געווארן טמא דורך די ציץ דורך הרצועה, און דורך דעם האבן די אידן א כפרה, ועובדי כוכבים לאו בני הרצועה נינהו, ביי זיי איז נישט שייך די גאנצע ענין פון הרצועה, און באוויליגען איז נישט שייך ביי גוי that's exclusive דווקא פאר א איד, אין other words די אייבערשטער איז זיך נאר מתרצה פאר א איד. ר' מיילעך בידערמאן האט נאכגעזאגט אין פרשת ואתחנן פון איינע פון די סלאנימער רביס, די פסוק זאגט, כי מי גוי גדול אשר לו אלקים קרובים אליו, כהשם אלוקינו בכל קראנו אליו. פרעגט ער וואס איז די לשון אשר לו אלקים קרובים אליו, וואס איז די לו? זאגט בשם איינע פון די סלאנימער רביס, אשר לו אלקים קרובים אליו, מיט די כביכול, די אייבערשטער איז זיך כאילו דארף האבן אונזערע טובות. און ער האט געזאגט א משל צו א גרויסע עושר וואס זיין nephew האלט זיך גרויס, ווייסט ווער מיין פעטער איז? מיין פעטער איז דער גרויסע עושר. זאגט ער, דאס איז אשר לו אלקים קרובים אליו, דער אייבערשטער כביכול האלט זיך גרויס אז ער איז די קרוב פון די איד אזוי ווי דיין nephew versus דער גביר. זאגט ער, ווען דיין טעלעפאן רופט דיך עטליכע מאל איינס נאכן צווייטן, עס קומט ארויף spam, עפעס א פגר רופט, גייסטו נישט ענטפערן. אבער ווען דו האסט א customer וואס דו לויפסט נאך א לאנגע לאנגע צייט, און דו ביסט נישט אנגעקומען, און finally זעסטו זיין נאמען אויף דיין call ID, you stop whatever you do און דו ענטפערסט די טעלעפאן right away. So אויב די אייבערשטער איז זיך מתכבד ווייל אונז זעמיר זיינע קרוב, ער דארף אונז האבן, אונז ווארט מיר, ער ווארט פאר אונזער קשר, איז לאמיר picture ן. ווען אונז רופן אים, און די אייבערשטער ווארט פאר אונזערע הסכמה, פאר אונזערע שמייכל, פאר אונזערע connection, און ער כביכול ער זעט אונזער number אויף די ID, גייט ער ענטפערן immediately, זאגט ער דאס איז די סוף פון די פסוק, השם אלקינו בכל קראנו אליו, every time אונז רופן מיר, נישט אלעמאל איז די ענטפער יא, אבער ווען ער ווען מען רופט איז די אייבערשטער פרייט זיך דערמיט און ער לעכצט אז מען זאל שוין רופן. כ'האב געלערנט מיט מיין חברותא רבי דוד שמואל, מיין רבי, רבי דוד שמואל, און זיין זון האט אריינגערופן פון ארץ ישראל, ער האט געפארן לעצטע וואך דעמאלטס די ערשטע מאל קיין ארץ ישראל, און ער רופט אים, און ער רופט, וואס איז? ער האט נאכנישט געהאט געהערט פון די מעשה, זאגן, ער האט געוואוסט אז ער האט געלענדעט אבער ער האט נאכנישט גערעדט מיט אים, וואס איז? ער דארף האבן, ער פרעגט עפעס וועגן mouthwash, וועגן קויפן מיט א credit card צו נוצן cash, whatever, א basic basic שאלה. ער איז געווען אזוי פרייליך אז זיין זון האט finally גערופן. דער אנלייגט די טעלעפאן זאגט ער, געב א קוק, וואס האט ער מיך גערופן וועגן? וועגן mouthwash. אבער איך האב מיך אזוי געפרייט, I was really relieved, און איך האב געפילט, ער איז דארט, ער איז שוין מסודר, ער האט שוין אויסגעפאקט, און ער האלט שוין ביים mouthwash. באשעפער ווארט, בכל קראנו אליו, רוף נאר, רעד צו מיך, קרוב השם לכל קוראיו, רוף אריין, א טאטע צו א זון פרייט זיך, אונז זעמער אלע קינדער פון באשעפער, אשרינו מה טוב חלקינו. די mouthwash, ס'איז געווען א, ס'דא א גמח אין ארץ ישראל וואס שטעלט צו mouthwash פאר first timers, ווייל זיי האבן נאכנישט גענוצט קיין mouthwash ביז דעמאלס געבן זיי free mouthwash. די משנה דף מ בית עמוד בית מ ג עמוד א' האט אויסגערעכנט זאכן וואס זענען נישט applicable און נישט חייב אלץ פיגול. דא גייט מען רעדן וועגן אנדערע סארט איסורים. דאס איז די הייליגע משנה. דברים שאין חייבין עליהם משום פיגול, די קומץ, די לבונה, קטורת און אזוי ווייטער. איז נאך אלץ דא אנדערע אישוס חייבין עליהן משום נושא משום טומאה. טאמער איז געווען לאחר זמנם זענט מ'האט עס געגעסן מיט טומאה איז מען נאך אלץ חייב כרת, די exception to the rule איז חוץ מן הדם. רבי שמעון בן חייב כרת נאר בדבר שדרכו לאכול, א זאך וואס נארמאלע מענטשן עסן, אבל העץ most people don't munch on wood, און ממילא די די בשמים פון האלץ והלבונה והקטורת היות נישט ראוי לאכילה, אין חייבין עליו משום בטומאה, איז מען נישט חייב ווען מען עסט עס בטומאה. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען שלא יהי' חייבין משום טומאה, אלא על דבר שיש לו מתירים, בין לאדם בין למזבח, אזוי ווי ביי פיגול, אדער א מענטש זאל עס קענען עסן אדער די מזבח זאל עס קענען עסן, דווקא דאמאלס וועט מען זיין חייב אויף טומאה. ודין הוא, לכאורה קען מען מאכן א קל וחומר. און מה פיגול וואס איז זייער הארב, שהיא בקביעה. מ'איז חייב אויף דעם א set price קרבן, דאס הייסט אפילו בשוגג, סיי א עשיר סיי א ארעמאן גייען אלעמאל דארפן ברענגען א בהמה, א כשבה אדער א שעירה, די קרבן איז קביעה, it doesn't change according to your financial status, versus דער וואס עסט קדשים בשוגג איז עולה ויורד, ווענדט זיך אויף די פרייז. ובידיעה אחת, דער וואס עסט פיגול איז חייב בשוגג אפילו ער האט קיינמאל נישט געוואוסט אז ס'איז פיגול ביז יעצט, ער האט ביז נאכן עסן, איין ידיעה איז גענוג מחייב צו זיין, ולא הותר מכללו, there is no exception to the rules טומאה הותרה בציבור, אבער ביי פיגול איז דאס נישט נוגע, there is no loopholes, האסט געגעסן פיגול איז מחייב. און מיט דעם אלעם, מיט די אלע חומרות וואס איז דא ביי פיגול, אין חייבין אלא על דבר שיש לו מתירים בין לאדם בין למזבח, איינער דארף האבן ווערן מותר דורך אים אדער פאר א מענטש אדער פאר די מזבח. אויב אזוי אכילת קדשים בטומאה וואס איז אסאך ליידער איסור ווי די פיגול, שהיא בעולה ויורד, וואס די קרבן ווענדט זיך לויט די financial status, און ושתי ידיעות, דארף זיין א ידיעה פארדעם, חוץ פון דעם וואס ער ווייסט נאכן עסן דארף אויך זיין א ידיעה איינמאל פאר ער האט עס למעשה געטון, והותרה מכללו, אונז ווייסט מען טומאה הותרה בציבור, אויב אזוי אינו דין איז דען נישט א הלכה שאינו חייב אלא על דבר שיש לו מתירין בין לאדם בין למזבח, אויף דעם תלמוד לומר מען זאל נישט אזוי זאגן, אשר הם מקדישים לי באכילת קדשים בטומאה שטייט אשר הם מקדישים לי, כלומר ביי אלע הייליגע זאכן אפילו די וואס האבן נישט איינע פון די מתירים. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז די איסור זאל אנגיין פון אכילת קודש טמא און די עונש מיד די second מ'האט עס מקדיש געווען, אין other words קען זיין מ'איז מחיוב אויף אכילת קודש אפילו פאר מ'האט מקריב געווען דעם מתירו, די זאך וואס איז אים מתיר, אפילו פאר מ'האט עס אריינגעלייגט אין די כלי שרת. תלמוד לומר שטייט אין פסוק כל אישה אשר יקרב אל הקדשים וטומאתו עליו ונכרתה הנפש ההיא. זאגט רבי אלעזר, אמר רבי אלעזר, לויטן פשוט פשט, די ווארט יקרב איז אפילו אויב ער touch ט די נגעים, די קדשים, ער touch ט עס נאר, זאל ער שוין זיין חייב, יקרב, ער האט עס גע touch ט. וכי אבער לכאורה וכי יש נגיעה שהיא חייב, טרעפט מען ערגעץ פאר touch ן עפעס, איז דא א איסור כרת, לכאורה מ'איז נישט חייב נאר פאר עסן, אלא מה תלמוד לומר יקרב, בהכשר ליקרב הכתוב מדבר, אז ס'איז ראוי אדער צו עסן אדער צו לייגן אויפן מזבח, נישט פון די ערשטע second וואס מ'האט עס מקדיש געווען, די לשון יקרב קומט אונז לאזן הערן א זאך וועגן די. קודש וואס ווערט געגעסן, נישט לגבי די מענטש וואס האט געגעסן, אשר יקרב גיי איך דרש'ן אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען אשר יקריב, און איך לערן ארויס פון די פסוק אז אכילת קדשים בטומאה וואס שטייט אין פסוק, דאס איז עסן א קרבן נאכדעם וואס האט שוין חל געווען די הקרבה somewhat דווקא, הא כיצד, יש לו מתירין אויב ס'איז מתיר אנדערע זאכן למשל די אמירה מזבח, די אמירים אויף די מזבח און די פלייש וואס די דם וואס מ'שפריצט איז מתיר די זאכן, it takes it to the next level, אדער מ'קען שוין מקטיר זיין. אדער מען קען שוין עסן און די rest די שיעורי המנחה מיט די קומץ וואס מען איז מקטיר איז מתיר די rest צו עסן, אויב אזוי ביסטו חייב נאר משיקרבו המתירין ווען מען האלט שוין נאך די step. אבער אין לו מתירין, לאמיר זאגן די מנחת כהן און נסכים וואס האבן נישט קיין מתירין ווייל מ'איז מקטיר די גאנצע זאך אויפן מזבח, איז משיקדש בכלי ווען ס'גייט כאטש אריין אין א כלי שרת, דעמאלטס וועט מען ווערן מחיוב. זעהן מיר אין דער ברייתא א מקור פון די פסוק צו ווייזן די די פסק פון די משנה אז די איסור אכילת קדשים בטומאה גייט אן אפילו א זאך וואס האט נישט קיין מתיר. סאו אשכחן טומאה, איך זעה טאקע די דיני טומאה פון עסן קדשים ווען מ'איז טמא, זעה איך טאקע אין פסוק. נותר מנלן, וויאזוי ווייסט איך די אכילת נותר איז אויך אזוי די הלכה? אסור חילול חילול מטומאה, איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה פון חילול וואס שטייט ביי די צוויי פסוקים. פרעגט די גמרא אפשר זאל מען עס ארויסלערנען פון ערגעץ אנדערש, ולילף עוון עוון מפיגול, האסט דאך א גזירה שווה עוון עוון וואס שטייט ביי די צוויי אז די איסור נותר זאל גיין דווקא ביי א זאך וואס האט א מתיר אזוי ווי ביי פיגול, just like דו מאכסט א גזירה שווה צווישן נותר און תרומה, אזוי אויך איז דא א גזירה שווה צווישן נותר און פיגול, פארוואס האסטו גע choose ט צו גיין די route פון נותר און טומאה versus נותר און פיגול? פיגול דארף מען האבן א מתיר, ביי טומאה דארף מען נישט האבן, פארוואס גייסטו רעכטס versus לינקס? זאגט די גמרא מסתברא מטומאה הוה ליה למילף, ס'איז מער מסתבר אז ער זאל עס ארויסלערנען פון טומאה, שכן גזל סימן, ס'דא דריי זאכן נותר איז similar צו טומאה, אנדערש ווי פיגול מיט דריי זאכן, גזל איז ראשי תיבות, גוף, זריקה און חילול. גוף מיינט, נותר און טומאה זענען פסול וואס גייט אויף די גוף פון די קודש אדער אויף די מענטש. די מענטש ווערט טמא, די פלייש ווערט טמא. מה שאין כן פיגול איז עפעס א רוחניות'דיגע זאך, ס'איז עפעס א מחשבה זאך, נישט קיין physical זאך. זריקה ביי נותר און טומאה שפריצט מען נישט די בלוט איינמאל וואס ס'איז געווארן פסול. מה שאין כן ביי פיגול, די זריקת הדם איז וואס באשטימט די קרבן וואס זאל ווערן פיגול. חילול, לגבי נותר און טומאה שטייט די לשון חילול, פיגול שטייט נישט די לשון חילול, אויב אזוי איז מער מסתבר מען זאל עס צוגלייכן צו טומאה און נישט צו פיגול, איז מסתבר מען זאל לערנען א גזירה שווה פון טומאה און נישט פון א גזירה שווה פון פיגול. פרעגט די גמרא אדרבה, פארקערט, מפיגול הוה ליה למילף, מער מאכט מער sense מען זאל עס ארויסלערנען פון פיגול, שכן הותר ציץ טהור בזמן קרוב, ס'גלייכט צו דעם מיט פינף זאכן און אנדערש פון טומאה, היתר מיינט שעירי נותר און פיגול ביידע זענען נישט געווארן מיט there's no exceptions to the rule, אין other words ס'איז נישט הותרה בציבור מה שאין כן טומאה איז יא הותרה בציבור, די ציץ איז איז די פסולי נותר און פיגול ביי ביידע העלפט נישט די ציץ ביי טומאה העלפט יא די ציץ, טהור ביידע זענען געזאגט געווארן בטהורים מה שאין כן טומאה איז נישט בטהורים, בזמן נותר און פיגול זענען זאכן וואס האבן צוטון מיט די זמן הקרבן מה שאין כן טומאה, נותר דורך דעם וואס מ'דארף עס איבער אינדרויסן חוץ לזמנו און פיגול איז פון עסן חוץ לזמנו. מה שאין כן טומאה האט נישט קיין שייכות צו זמן הרעה. קרב, דאס די נותר און פיגול ביי ביידע איז די מקום פסול ווי מ'גייט עס מקריב זיין, ווי מ'גייט די זאך אליינס מקריב זיין, די קדשים איז חל אין דעם די פסול, מה שאין כן באיסור טומאה, די פסול איז די מענטש וואס האט עס געגעסן, נישט די אנדערע זאך. והני נפישין, five against three, לכאורה זאל מען גיין דעם מהלך, so אויב מ'גייט קוקן וועלכע איז מער, לכאורה וואלט מען געדארפט ארויסלערנען נותר פון גזירה שווה איז מער די גזירה שווה צווישן די צווישן נותר און פיגול versus צווישן נותר און טומאה. זאגט די גמרא איך וועל מוזן ארויסלערנען פון א אנדערע פלאץ, אלא מדתנא לוי, דתנא לוי, לוי האט געלערנט אין א ברייתא אז די איסור אכילת קדשים בטומאה, even though ס'איז נישט קיין מתיר, מנין שאף בפסול זמן, דער פסול נותר וואס האט זיך אנגע וואס איז חל דורך דעם וואס די אנדערע וואס מ'האט פארשפעטיגט די זמן, הכתוב מדבר, און אפילו לגבי די הלכה איז אויך included אז ס'איז נישטא קיין מתיר, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ולא יחללו את שם קדשי אשר הם מקדישים לי, מ ו עמוד א', ושני חילולין הכתוב מדבר, שטייט ולא יחללו מיט צוויי למד'ס, שטייט נישט ולא יחלו, סא אזוי ווי לא יחל דברו ולא יחל את שם קדשי שטייט נישט מיט איין למד, גיי איך מרבה זיין צוויי. אחד פסול נותר וואס הייסט, זעט אין אנדערע פלעצער אז ס'הייסט חילול, די תורה זאגט ואוכליו עוונה ישא כי את קודש השם חילל, ואחד הוא פסול טומאה וואס די פסוק רעדט וועגן, קומט אויס ווען עס מרבה די פסוק אשר הם מקדישים לי, אלע מקדשים אפילו די וואס זענען נישט קיין מתיר, אויב אזוי איז ער מרבה סיי לגבי אכילה בטומאה סיי לגבי אכילת נותר, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.